Me whakahoki te mana whakahaere o te kōhanga ki te iwi. Koirā te kaupapa e hiahia ana te poari hou o te kōhanga reo kia whakatinanahia e ngā iwi o te motu. Kei Kirikiriroa te mara, te marea o ngā kōhanga reo o te motu e whakanui ana i te huritau 35 o te kaupapa. Ā, hei tā te pūrongo a Rapaera Tāwhai, he rautaki hou tā te poari hou hei ārahi i te kaupapa o te kōhanga reo ki āpōpō. He huinga tamariki pākeke anō hoki mō te whanaketanga o te kaupapa o te kōhanga reo. I taku mahara kei te kimi whakaaro hou, kei te titiro ki ngā, ki ngā rā e tū mai nei, he aha ngā hua e taea i roto i ēnei tūtakitakitanga e whiwhi ai ngā mokopuna. Karapinepine mai ngā kōhanga reo o te motu ki te whakanui i te 35 tau e whakahaeretia ana tēnei kaupapa. Hei tā te poari he nui tongu nā piki me nā heke i ngā tau, engari ko te hiahia ināianei kia whakahokia te mana o te kaupapa ki ngā iwi, mā rātou anō e whakahaere kaua mā te Karauna. Kia uru anō tērā wairua ki roto i ngā whānau o ēnei rā, kia taea e rātou te hiki te kaupapa ki tētahi atu taumata. Koirā te whāinga i taku mōhio. Ki te whakatōhou anō i te kākano o te kōhanga reo kia pihi ake a te tauhou. E pāoro ana kia rongo tonu ngā taringa o te kāwanatana. Nā tō mātou hiahia kia whakatau ngā, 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 ngā raruraru, ā, kia, kia haere tonu, kia pakari tonu, kia kaha tonu te kōhanga reo mō ngā tau 35 e tū mai. E mōhio ana au i te whakarongo mai, nā te mea ina kore, ā, ka tūtaki anō māua i te kāinga āpōpō ake nei. E aro tonu ana te poari ki ngā rangi e heke mai nei, me te mōhio he nui noa atu ngā mahi e toe ana. Ina noho tātou ka pōhēhē, kua oti ngā mea katoa i a tātou, e kahore atu he mea hei ako, ā, kei te whakapōhēhē noa iho tātou i a tātou. Hei āpōpō mutu ai ngā whakanuitana. Rāpara Tawhai Te Karere.